Felly'r tad Fronbach Destination wedi dod o Ynys Môn. A wedyn, fel nes I sôn, Philip Williams y berchenog, neu Philco fel ni'n adnabod e. A Rhys Williams wedyn y mab. A nes I sôn yn gynharach o'r gwyr. Yn wir yn ardal poblogaidd iawn gyda'r adran A, yn wedig o'r teip yma, fel mae'n digwydd bod. Sef? Y teip mae Betty French wedi bod yn chwilio am heddi, sef y teip sy'n cael ei adnabod fel teip cryf iawn a llawn cymeriad hefyd, yr llyged mawr hynny, fel ni'n gweld yn sawl un o'r cyffyle yma. A mae'r hyd o'r glist i'r trwyn yn fyr iawn hefyd. Mae hwnna'n ddeiniadol iawn o'r teip yma ni'n sôn am. Mary Del mascot fyna o'n blaen ni, yn iddo i Miss Brittany Scully. Wedi fagu gan Mrs S.P. Hayward. Tiffwyl mascot y tad, a Dyfed Rosette y fam. Tiffwyl eto yn codi ben ac yn enw sydd yn amlwg iawn heddi. Wel, gwad Tony Tilly wedi profi'n boblogaidd iawn. A mae'n rhai mae'r teip, dyna'r teip mae Betty'n chwilio am wedyn, oherwydd ni'n gweld yr un llinach yn dod i'w ben yn reit aml, yn dod i'r brig. Falle bod na benderfyniad. Betty cerdded gyda'r ddeliad. A phwrpas. A phwrpas. Fel ni'n gwybod, dyw'r gwragedd ddim yn diosg I hetiau, ond yn nillen cyffwrdd yr het. Dwi'n meddwl bod ambell I geffyl yn parhau gerdded o amgylch, ond dwi'n siŵr fydd y benderfyniad yn reit sydyn. Mae hi wedi bod yn sydyn iawn gyda'i beirniadau hyd yn hyn y bore yma. Gwastraffu dim amser. Nadi. Yn gwybod beth mae moyn. Ac o ti'n sôn Mrs Elizabeth French, ni Betty yw ffrindiau, yn brido ys hanner can mlynedd a wedi wneud swydd ardderchog yma y bore yma yn y sioe yn Llanelwedd. Stamina arbennig gyda'n dos. Wel, mae rhai cyfaddau gyda Betty, dwi ddim yn meddwl bod hi ar y fanc erbyn hyn, ond mae wedi beirniadu yn reit sydyn, yn gwybod yn bendant beth mae'n chwilio am. Mae rhai bod gyda'i feddwl clir iawn. Yn gryf I meddwl. Gryf iawn I meddwl. Gryf ac yn bendant, ac wedi canolbwyntio ar y swydd yn reit dda. Ond wrth gwrs, mae'n ddileit mawr I Betty yr merlod yma wedi gwneud tipyn o ymchwil ar y pryd wrth gwrs, ar y merlod mynydd yn y gorffennol. Ac yn mwynhau'r swydd, wy'n sicr siŵr. A rhaid bod yn braf iddi hi I weld mwy a mwy o wad da yn dod trwyddo ar brydwyr ifanc yn dangos diddordeb yn dyfe a parhad. A mae hynny yn beth braf pan ych chi wedi bod mewn byd cyhyd a Betty a'r profiad sydd ganddi hi bod hi'n gweld bod yr ysfa'r ddiddordeb yn parhau bown o fod yn lloni chalon ni. Wel, mae rhai bod oherwydd dwi'n siŵr bod hi wedi gweld cyfnodau da a gwael o fewn yr bryd, oherwydd mae'n wir am bob bryd. Mae yna ddyrnodau da, mae yna ddyrnodau gwael. Mae yna gyfnodau da fel mae'r gwael hefyd, ond mae Betty wedi gweld y da a'r gwael, ond dwi'n siŵr bod yn foddhad iddi gweld y cynifer yn dod allan o dan I heddi, ac wedi ffeindio'i theip hefyd. Asgwn ni, os fydd fferm y morlais tempo yn aros ar y brig. Mae'n argoeli'n dda, ond fel y gwelwn ni, yn y gystadleuaeth gynta'r bore yma, fe ath yr ail safle i'r cynta a'r cynta lawr i'r ail safle, felly mae yna benderfyniadau munud ola yn gallu digwydd. Mae hynny'n hollol wir, mae yna newidiadau yn medru digwydd, ond dwi bron yn siŵr fydd tempo. Os na fydd yn gyntaf, dwi'n siŵr fydd yn ail. Fydd ar y brig yn rhywle. Tipyn o lygfa fyna'r ceffyl Palomino yn codi drad. Yn dathlu yn rhy gynnar o bosib. Lle mae'r steward a'r beirniad Mrs Elizabeth French yn trafod. Yr hosglymau a'r cardiau yn cael ei rhoi mewn trefen. Dwi'n meddwl bod yr hosglymau yn mynd I Betty ar y bryd. Dyna ni, dwi'n meddwl bod yna benderfyniad. Felly mae'r wen yn gweud y cwbl a'r siglo dwylo rhwng y beirniad Betty French a'r enillydd fyna.
yn gweud cyfrolau hefyd. Llongyfarchiadau mawr iawn i fferm y Morlais Tempo yn eiddo i Mr Thomas, Philip Williams a Mr R Williams am ddod yn fuddugol yng nghategori y meirch 4 i 7 mlwydd oed mewn cystadleuaeth glos iawn yma yn yr adran A gyda'r Merlod Myn Cymreig. Fe nath e ddal i dir ar y brig fyna am sbel yn Dowen. Mi gadwodd e sylw'r beirniad a sylw'r gynulleidfa. Fel wnaethon ni'n sôn, mae wedi cael ei arddangos dipyn yn y gorffennol, wedi ennill yn y sioe yma, yn y gorffennol, yn ogystal â'r ffair eiaf. Wedi cael rhosyn coch yma fwy nag unwaith, ond nawr wedi cael o bosib y trydydd. Yr ail, Merlod Mascot yn eiddo i Miss Brittany Scully yn cael yr hosglwm glas, wedi fagu gan Mrs S.P. Hayward o Tiffwyl Mascot a'r fam Dyfed Rosetta. Ni wedi sôn tipyn am Tiffwyl yn dod yn ystod y bore yma, Bowen. Mae'r llinach Tiffwyl wedi cael cryn lwyddiant yma heddi yn barod. Y llinyn M hefyd yn mynd nôl i Tiffwyl Melody. Felly ni wedi gweld Tiffwyl Morocco mynd ar dosbarth yr ebolion adran A, a Tiffwyl Miami mynd ar gaseg hun. A fel nes i sôn, y tad y ceffyl yma, Tiffwyl Mascot. Ac y cynta ar ail, ein ni yn gweld y trydydd nawr. Wedi derbyn yr hosglwm felen Penboeth Acta sydd fan hyn yn eiddo i Mr a Mrs S&L Church. Wedi fagu gan Mr a Mrs FM Goggin, y beirniad Francis Goggin sydd wedi bod yma yn enw cyfarwydd iawn fan hyn, wrth gwrs. A'i wraig Sally, wrth gwrs. Yn dod o Penboeth Tantrum y tad a criciaeth actores y fam. Dyna ni, felly Penboeth o Ferthyr. Felly dyna ni, tipyn o ddathlu fan hyn yn y prif gylch yn y canol wrth i ni weld ceffyl arall yn cael ei wobrwyo yn yr adran A, adran y Merlod Myn Cymreig a'r meirch 4 i 7 oed. Rhediad hyfryd fanna, a hynny gan fferm y Morlais Tempo yn dod i'r brig. Llongyfarchiadau mawr iawn i'r perchnogion Mr Thomas Philip Williams a Mr R Williams.